Шулай итеп, безнең геройдарыбыз үзләренчә поисковая операция башладылар. Әлбиттә, уларның Йеян-Сура урмандарында һунарчыны эзләп табырга шанслары үтә күп түгел ине. Чөнки Луиза Гилен Блекка килен булып төшкән, ә Фәнис ошо якта туып үсә лә, һунарда үз гомерендә бер генә тапкыр булганы бар. Ләкин уныһында ла Фәнис мылтык менән аю түгел, ә һәнәк менән күзенә күренгән шайтанды бастыргайны. Ләкин әлбиттә, Луиза килен алдында Фәнис Башкортостандагы иң оста һунарчы ине. Так. Бер 10 көнлек ашынан һавайлы үткән. Бал ташты һеҙҙең атығыҙ. Так. Теге яҡҡа киткән. Бында ул аю ҡарауыллап ултырған. Шунан теге яҡҡа киткән. Килен саҡ ҡына асыҡтырып китте. Әллә тамаҡ ялғап алайыҡмы? Әллә? Ярай һуң. Хәҙер әҙерләйем. Фәнис ағай, мин... Әйҙә, килен, ултыр.